Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie. Jacek Podgórski, lot nad Kaczym Gniazdem. Dzisiaj jest 20 czerwca i Światowy Dzień Uchodźcy. No nie jest to, proszę Państwa, zjawisko nowe. W średniowieczu i wcześniej, odkąd chyba świat istnieje, ludzie migrowali, a także z powodu konfliktów zbrojnych i prześladowań religijnych. Współcześnie termin uchodźca zdefiniowany został w konwencji genewskiej z 1951 roku, która określiła status uchodźcy i zdefiniowała go jako osobę, która obawia się prześladowania w swoim kraju z powodu rasy, religii, narodowości, przynależności do określonej grupy społecznej lub poglądów politycznych. Za chwilę się łączymy z Andrzejem, a jak się połączymy z Andrzejem, proszę Państwa, to ja potem opowiem Państwu, skąd się wzięli Piastowie. Są nowe badania, sensacyjne po prostu, sensacyjne. Ale najpierw Andrzej Rozenek, prosto z Chorwacji. Dzień dobry Jacku, witam Państwa i proszę, już zostałem tutaj zdekonspirowany, wszyscy już wiedzą, gdzie jestem. W Chorwacji. Bo napisali niektórzy napisali, ale naprawdę. To mogli się mylić. Dobra, ale zgadliście Państwo, tak? Ci, którzy napisali, że w Chorwacji, tak, jestem w tym pięknym, ciepłym kraju. Będziemy też o tym mówić, o urlopach politycznych, ale zanim do tego dojdziemy, to Jacek bardzo mnie zaintrygował tą informacją o pochodzeniu Piastów. Czy Piastowie pochodzą spod Częstochowy i czy są wprost potomkami Jezusa, który, jak wiemy, był Polakiem i też pod Częstochową się urodził? Czy też są jakieś nowe badania? No i proszę Państwa, tu jest problem. Znaczy, tu się pojawił problem, bo przecież że Piastowie są od Wikingów, takie wersje były, że tu oni są Polakami, Polakami z dziada, pradziada. No i pojawiły się nowe badania w ubiegłym tygodniu, zakończone i opublikowane. Grupa polskich naukowców pod kierunkiem mikrobiologa molekularnego pana Marka Figlerowicza z Politechniki Poznańskiej wyodrębniła DNA od 33 osób, 30 mężczyzn i 3 kobiet. I skąd to wyodrębniła? No mianowicie z Płocka, bo w Płocku w katedrze pochowany jest Bolesław Krzywousty i Władysław Herman, a także inni Piastowie. To są DNA z tych zmarłych, którzy żyli w latach 1100-1495. I jak zbadano to DNA, to się okazało, że tam jest niezwykle rzadka wariacja chromosomu Y. I okazało się, że ten chromosom Y jest typowy do takiej rzadkiej należy haplogrupy, która występuje głównie na terenie Wielkiej Brytanii. A najbliższy genetyczny odpowiednik tego, co znaleziono w Polsce, w Płocku, to jest osobnik, który żył na przełomie V-VI wieku na obszarze dzisiejszej Szkocji i należał do takiego plemienia Piktów. Czyli wskazywałoby to na to, że męska linia, bo co do żeńskiej za mało tutaj danych mamy i badacze też mieli za mało danych, bo tylko 3 te szkielety żeńskie były, że ta męska linia Piastów prawdopodobnie może pochodzić od Piktów ze wschodniej Szkocji. Czyli my może jesteśmy potomkami jakiegoś tam Szkota, tak generalnie, nie potomkami, ale że gdzieś tam naszymi władcami byli Szkoci, no jacyś tam. No ale to pokazuje, bo mamy Światowy Dzień Uchodźcy, jak ci Piktowie się tu znaleźli, dlaczego? Może wojna, może, nie wiem, no ciekawość świata, ale to by była już migracja zarobkowa, a nie uchodźstwo, prawda? Więc tutaj, ale co oni tutaj, czego oni tu szukali w tych wiekach wczesnych? Nie ma też pewności, i to jest ważne, nie ma też pewności, kiedy oni tutaj wylądowali. Czy to było w VII wieku, w VIII wieku, czy też tuż przed, jak tu Mieszko nastał, no nie wiadomo. Ale w każdym bądź razie jest nowy trop, proszę Państwa, i ten nowy trop jest niezwykle ciekawy, burzy dotychczasowe ustalenia trochę i dotychczasowe poglądy. Ale obserwujmy, nauka, jeszcze raz nauka, ma przyszłość. No, zaintrygowałeś mnie, Jacku. To jest naprawdę bardzo ciekawe i ponieważ mówimy o badaniach naukowych, to na razie humor i kpiny zostawiamy na boku. Szkoci mi się kojarzą przede wszystkim z oszczędnością. No nie wiem, czy to jest charakter Polaków, ale... W Wielkopolsce? W Wielkopolsce? O, proszę, tak.
No. No właśnie. Jest to bardzo ciekawe. Jest to bardzo ciekawe badanie, bo ono, wiesz, zadaje kłam temu, że nas się przypisuje tak ściśle i bardzo mocno do tej grupy Słowian. Nawet Ale propaganda słuchaj, to nie, rosyjska buduje wokół tego jakąś narrację pod tytułem, że tu Słowianie wszyscy powinni razem walczyć z dzikim Zachodem, bronić chrześcijańskiej wiary. No to jak to? To Słowianie w końcu, czy Angole? Bo tak mówiąc w wiesz, dużym uproszczeniu oczywiście, bo Szkoci to nie Angole, no ale z Wysp Brytyjskich, tak? Coś tu nie wiesz, gra. ale wiesz, jak to mogło być? Oni to mogli wylądować, ci Piktowie, i wiesz, i się zasymilowali z miejscowymi Słowianami, no i ponieważ może mieli jakieś cechy takie osobnicze, przywódcze, więc zostali wodzami. I to tak naprawdę może to potem się wszystko wymieszało, wiesz, i to są takie Piktosłowianie może, nie wiem, no, bo tu, no co by nie mówić, nie mówimy o tym, że rdzenni mieszkańcy tych ziem przyjechali ze Szkocji, mówimy tylko o dynastii Piastów. To ciekawe jest w sumie, bo podobno rdzenni mieszkańcy to tu od epoki żelaza już byli. Na Kurpiach, na Podlasiu, to zawsze. To No funkcjonuje. ale powiedz mi, czy te badania będą kontynuowane? Coś wiadomo? Nie wiem. Ja przeczytałem o tych badaniach w The Conversation i w takim piśmie archeologicznym brytyjskim. No i tyle, tak? I tam wiele więcej nie ma, bo oczywiście Brytyjczycy chętnie o tym piszą, no bo tutaj się pojawił ten wątek szkocki i stąd też w tych branżowych pismach brytyjskich się to pojawiło jako taka no, ciekawostka wakacyjna, powiedziałbym. Bo Ale wiesz co, ja przeczytałem kiedyś taką pasjonującą książkę. To jest niby beletrystyka, ale moim zdaniem to jest coś więcej niż beletrystyka. Powiedzmy, że to jest pewien rodzaj hipotezy naukowej połączonej z beletrystyką, połączonej z bardzo sprawną opowieścią narracyjną. Zbigniew Nienacki napisał taką książkę, to jest trylogia Ja Dago Piastun, Dagome Judex, ja to znam pod innym tytułem, bo ja to czytałem w pierwszym wydaniu, jak to wydało takie niszowe wydawnictwo po Jezierze. To jest ten sam Zbigniew Nienacki, tak znany głównie z książek młodzieżowych. To jest bardzo poważna książka, to nie jest książka dla dzieci, raczej powiedziałbym dla młodzieży i to tej starszej. I ona opowiada właśnie o początkach państwa polskiego, właśnie o tym, skąd się Piastowie wzięli. No polecam Państwu, bo to w zbiciu z tym, o czym Jacek mówi, o tych badaniach, rzeczywiście no, zmusza do myślenia i to do myślenia bardzo poważnego. Być może dla niektórych to nie jest w ogóle ważne, skąd są nasze korzenie, prawda? No ale ja na przykład będąc tutaj w Chorwacji słyszę za każdym razem taką teorię, która podobno jest bardziej jednak spiskową teorią niż prawdziwą, że naród chorwacki wywodzi się z Małopolski, że gdzieś tam skądś wywędrowali ci ludzie i osiedlili się właśnie tutaj nad Adriatykiem. Jest pewna zbieżność, jeżeli chodzi o języki i rzeczywiście jak się człowiek wsłucha, to jest dużo bardzo podobnej wymowy, podobnych słów między serbsko-chorwackim a polskim. Natomiast no, jak próbowałem szukać potwierdzenia tej teorii w nauce, no to raczej ciężko to znaleźć. No, ale takie opowieści tutaj też chodzą ciekawe. Lepiej się czuję tu dzięki temu, bo jest o czym też pogadać z miejscowymi. Warto tego typu rzeczy roztrząsać. Może zaprosimy kiedyś jakiegoś gościa w niedzielę, który nam to przybliży. tak. Ale ponieważ my jesteśmy kącikiem satyryczno-politycznym albo polityczno-satyrycznym, to musimy wrócić do naszej gnuśnej, pszenno-buraczanej polskiej polityki. Czy ty widziałeś tego Matoła Brauna, co znowu narobił? Nie widziałeś. mówisz o niemieckim stowarzyszeniu o tym? Tak jest, wszedł sobie na spotkanie i je po prostu przerwał. I obok stali policjanci. Zgadnij, co zrobili. Nie eskalowali. Nie eskalowali. Nie, bo to oni czują, że idzie wiatr zmian, że teraz oni już się zapisują. Ja jestem bardzo, jak Jacku, wiesz, spokojnym człowiekiem, bardzo. I to każdy, kto mnie zna, to wie, ale moja cierpliwość się już zaczyna naprawdę kończyć. Jak długo będziemy pozwalać temu osobnikowi na tego typu akcje? Przecież on przynosi wstyd całej Polsce. Wiadomo, komu to służy i czemu on to robi. Robi to dlatego, że służy to naszemu największemu wrogowi, czyli Rosji.
Nie wiem, czy nie ma służb w tym kraju, żeby się tym zająć, czy policja naprawdę musi stać się przyglądać? No ja Czy mam każdy wrażenie, może wejść na dowolne spotkanie, je przerwać, zamknąć i kazać jeszcze gościowi, który tam wykłada, wynosić się z Polski? A kim jest Braun, żeby komukolwiek mówić, co ma robić, a tym bardziej, żeby mówić w imieniu nas wszystkich Polaków, kto ma opuścić nasz kraj? Kim on jest? Kto mu dał to prawo? Wiesz, no, dosyć już tego, naprawdę, panie ministrze Siemoniak, komendant główny policji nie radzi sobie z policją. Taki jest wniosek z tych wielu zajść z Braunem. I trzeba coś z tym zrobić, jak najszybciej. no Andrzeju, no to daleko nie szukając. Ja wiem, że to niektórzy bardzo nie lubią tych takich asocjacji historycznych i takiego przypominania różnych zdarzeń z przeszłości, ale to Republikę Weimarską sobie przypomnijmy. Jak się policja niemiecka zachowywała wobec agresji ludzi w koszulkach brunatnych, no, którzy tam przecież agresywnie nie byli po 1933. No, oni jeszcze za czasów Republiki Weimarskiej urządzali burdy. I te burdy były bez konsekwencji, a to dlatego głównie, że po prostu wśród tych policjantów niemieckich wówczas no, mieli sympatyków. No, ja nie wiem, czy dzisiaj nie mamy podobnych zdarzeń, tak? Że no, stoją ludzie, żeby nie eskalować, no bo on tak naprawdę przedwczoraj to głosował na Brauna. No, no i to, proszę Państwa, taki może być obrazek tej sytuacji. Ja mam a propos koszulek, koszulkę kaczą, nie brunatną, o proszę, prezentuję Państwu. Bardzo ładna, Koszulkę. piękny kaczor, proszę Państwa, piękny jest, Kaczor, bardzo ładny. jak się masz? Chcę Państwu przy okazji przypomnieć, że bijemy się o złotą patelnię, w związku z tym bardzo nam zależy na ilości subskrypcji, także jak ktoś jeszcze nie subskrybuje tego kanału, to bardzo proszę to zrobić, bo do lipca założyliśmy, że będziemy mieli 25 000 subskrybentów, a jeszcze troszkę brakuje. A tu już lipiec za pasem. No właśnie, także bardzo na Państwa liczymy i bardzo prosimy o te subskrypcje. Pomaga się nam to rozwijać, a nic nie kosztuje. Nic nie kosztuje polubienie, skomentowanie też będzie nam bardzo miłe, jak Państwo to zrobią. Oczywiście, jeżeli komuś się podoba nasz program, to można nas wesprzeć kawą na Buy Coffee albo wprost wpłatą na Patronite, za co jesteśmy niezwykle wdzięczni i w każdy piątek staramy się Państwu podziękować, publikując. Teraz zrobimy w poniedziałek. Darczyńców. W poniedziałek Teraz, będzie. No przepraszam. Tak. Ale pewnie będzie za to dłuższa. Sorry, bo będzie będzie dłuższa, ale to też, proszę Państwa, jest szansa. Jeżeli ktoś jeszcze z Państwa, prawda, nie wspiera nas na Patronite albo na Buy Coffee, to ma szansę i wtedy jest szansa i nadzieja, że w poniedziałek się na tej liście długiej, tej przewijanej znajdzie. Zachęcamy, bardzo zachęcamy. I jeszcze jedna informacja, był za mną nowy sącz ostatnio. Nowy sącz, a teraz jest bardzo prosta zagadka. Taka piątkowa, prosta zagadka, proszę bardzo. O, to jest to piękne miasto. No, tak jakby to powiedzieć, trochę w związku i trochę bez związku z tym, co żeśmy na początku mówili, ale tak. Proszę o wpisy pod dzisiejszym odcinkiem. I co, Andrzeju? No trzeba się teraz chyba niestety wrócić do tego, przed czym uciekamy. Staramy się uciekać skutecznie, ale to skutecznie się nie da uciec. Sondaż się pokazał Cebosu. No Cebos akurat to jest ta pracownia, która nie najgorzej tu wypadła. No i ten sondaż jest zadziwiający, muszę powiedzieć, bo Polacy ocenili wybór Nawrockiego. 43% badanych przez Cebos Polaków jest niezadowolonych z wygranej Karola Nawrockiego w wyborach prezydenckich, a 41% jest zadowolonych. No i teraz się człowiek siedzi i zastanawia, kto go wybrał, no kto tego gościa wybrał, bo 43% jest niezadowolonych, 41% jest zadowolonych, reszta, prawda, nie bardzo wie, czy jest zadowolona, czy jest niezadowolona. I żyjemy w takiej rzeczywistości, że oto przed chwilą dokonano wyboru, a my zaczynamy ten wybór już kontestować, jeszcze się ta kadencja nie zaczęła. To po co żeśmy takiego wyboru jako Polacy dokonywali, tego nie wiem. Zapytał się też Cebos, jak zdaniem ankietowanych będzie się układać współpraca rządu z nowo wybranym prezydentem. 69% powiedziało, że źle. No, wybieramy kogoś, wiemy, że prawie 70% Polaków mówi, że no źle będzie się układała współpraca, ale wybierzmy go. Będzie gorzej, ale zróbmy tak już. No. Coś tu nie gra w tym wszystkim, naprawdę coś tu nie gra, także na poziomie tych badań. I Andrzeju, także na poziomie wypowiedzi, między innymi pana prezesa Pawłowskiego z Ogólnopolskiej Grupy Badawczej, ale do tego przejdziemy, bo ja bym teraz chciał przypomnieć, bo Państwo pewnie to wiecie, ale może i nie wiecie, bo to przecież tyle tych zdarzeń w tygodniu. Ryszarda Kalisza trzeba przypomnieć.
który w TVN24 no, zaprezentował opracowanie. Nie chciał powiedzieć, kto jest autorem, ale że to jest doktor nauk ekonomicznych i statystycznych. Przyniósł do studia zestaw dokumentów pan Ryszard Kalisz, członek Państwowej Komisji Wyborczej. I że ten człowiek, poinformował pan Ryszard Kalisz, że ten człowiek na podstawie tej swojej analizy złożył protest wyborczy między innymi i on twierdzi, że prawie 1500 komisji, 1482, dwie komisje, były dotknięte anomaliami, jak to ładnie się teraz mówi, że coś jest anomalią. Jak ja zauważyłem, że jak ta rakieta Ilona Muska wybuchła ostatnio, to też napisali, że to anomalia. To nie jest wybuch przystanek, tylko anomalia. Tutaj jak ktoś coś fałszuje, to są anomalie. To tak się teraz to nazywa, uczymy się nowych słów i ich znaczenia, bo ja myślałem, że anomalie to nie wiem, tam jak jest latem plus 15 zamiast plus 25, no ale to jakaś anomalia, no ale to okazuje się, że to fałszerstwo wyborcze to jest anomalia. Andrzeju, czy jeżeli mielibyśmy inaczej, no 32 tysiące tych komisji, tutaj okazuje się, że w 13, tak, sąd tam sobie polecił, żeby to sprawdzić sądom rejonowym. 3 zostały sprawdzone, ale to zaraz do tego sobie przejdziemy, jak to liczenie tam w tych sądach, te sądy jak sprawdziły to liczenie w tych komisjach, jak to wygląda. Ale czy to jest jakaś kolejna przesłanka, bo oczywiście mówią wszyscy, że to jest przesłanka do tego, żeby przeliczyć w całym kraju, ale ja widzę, że to ciężko będzie chyba wprowadzić. No bardzo ciężko i wiesz, ja będę cały czas uparcie powtarzał, każdy głos się liczy. I jeżeli gdzieś zostały popełnione błędy, fałszerstwa, gdzieś zmanipulowano wynik, to trzeba to odkręcić. Skala protestów, które zostały złożone w Sądzie Najwyższym jest ogromna. Takiej ilości protestów jeszcze nie było, ale jednak prawdopodobnie większość z nich się powiela. Większość z nich to jest odpowiedź na apel Romana Giertycha, czyli to jest wydrukuj, podpisz, wyślij. Co bardzo oczywiście fajnie, że obywatele się ruszyli, znowu obywatele i robią swoje, natomiast może to być przez Sąd Najwyższy uznane jako jeden zbiorowy, wspólny protest. No, konstytucja mówi, prezydent wybierany jest większością głosów. No to ja chcę wiedzieć, czy został wybrany większością głosów. No to chyba jest oczywiste. Po tamtej stronie... Skoro członkowie Państwowej Komisji Wyborczej mają poważne zastrzeżenia i wątpliwości, skoro pan profesor Safian mówi, że nie możemy być pewni wyniku wyborów, to liczmy. No, co szkodzi przeliczyć? No, komu to przeszkadza? Co się stanie, jak przeliczymy jeszcze raz te głosy? No chyba nic, tak? Jeżeli rzeczywiście Nawrocki wygrał, no to Nawrocki będzie miał znacznie silniejszy mandat niż teraz do tego, żeby rządzić, żeby współrządzić Polską. Natomiast jeżeli się okaże, że Rafał Trzaskowski wygrał, to powiem szczerze, wątpię, żeby to doprowadziło do tego, że Rafał Trzaskowski zostanie prezydentem, ale z całą pewnością doprowadzi do powtórzenia wyborów. Tak? No chyba bo to jest jedyna droga. Nie, tu nie jest o to, że tu pan Trzaskowski zostaje prezydentem, to musiały być wybory powtórzone. Bo wtedy będziemy mieli zamieszki na ulicach, po prostu nikt tego nie chce. To trzeba jednak brać odpowiedzialność za losy Polski, również za to, co się będzie działo po takiej decyzji. Czyli wtedy wybory do powtórzenia. Takie ja widzę dwie alternatywy. No ale jak zarządzić to liczenie głosów, jak Sąd Najwyższy nie wypełnia swoich obowiązków, jak w Sądzie Najwyższym zainstalowano grupę kolesi pisowskich, którzy nazywają się jakąś tam Izbą Wszystkiego Najlepszego i Kontroli Nadzwyczajnej. No jak to zrobić? No jest pewien pomysł, ja o tym puszczę Państwu film. Jest taki internauta, który wpadł na to, jak to zrobić, ale najpierw o tej prokuraturze przez chwilkę, która udała się tam do sądów, żeby zobaczyć, jak te oględziny kart wyborczych wyglądają. Mamy 2 komisje z Bielska-Białej i 1 z Grudziądza, to wiemy na pewno i zaraz o tym powiem. Natomiast taka plotka jest miejska, ja nie wiem, na ile ta plotka miejska jest prawdziwa, że pozostałe sądy jakby nie zamierzają w ogóle czegokolwiek liczyć, bo nie mają zamiaru wykonywać poleceń jakiejś nieistniejącej izby Sądu Najwyższego. I tu zaczyna się kolejny problem. Nie wiem, czy to prawda, mówię o tak zwanej plotce miejskiej.
bo to byłoby już zupełnie kuriozalne. No, nie byłoby kuriozalne, to byłaby właściwa reakcja chyba, ale To jest kolejna komplikacja, która jest całkowicie logiczna z punktu widzenia tego, o czym mówimy od kilku lat, czyli braku zgody na niszczenie państwa prawa przez pisowców. No, jeżeli się nie zgadzamy na to, no to nie możemy popierać nielegalnej instytucji. I ci sędziowie rzeczywiście są w trudnej sytuacji. No, ja im nie zazdroszczę. W spotkaniu w tym Bielsku-Białej, na tym niejawnym posiedzeniu sądu, które było związane z wyborami prezydenckimi, był z upoważnienia prokuratora generalnego prokurator i tam w 2 komisjach ujawniono rozbieżności, jak to ładnie się nazywa, istotne rozbieżności, ponieważ w jednej komisji głosy oddane na Rafała Trzaskowskiego zostały, cytuję, błędnie przypisane Karolowi Nawrockiemu, co spowodowało odwrócenie faktycznego wyniku. W drugiej komisji natomiast ujawniono 160 głosów oddanych na Trzaskowskiego, które zostały zamknięte w pakiecie z głosami przypisanymi Nawrockiemu, czyli na wprost po prostu. Głosy na Trzaskowskiego, 160 głosów, zapakowano do woreczka z nazwiskiem Nawrockim. To jest już, to nie wiem, jak to traktować. Pomyłka, co to jest w ogóle? To jest zwykłe jakieś fałszowanie tych wyborów, tak mi się wydaje. Tutaj sprawą się podobno zajęła już prokuratura okręgowa w Bielsku-Białej, więc nie wiadomo, jakie tam losy będą, ale najciekawiej jest, Andrzeju, w Grudziądzu. Ja muszę powiedzieć, że mnie tam ubawiła mnie to tutaj, bo w Grudziądzu w obwodowej komisji wyborczej nr 25 przeliczone zostały te głosy i cytowany przez skgrudziądz.pl Andrzej Antkiewicz, wiceprezes Sądu Rejonowego w Grudziądzu, powiedział tak. Głosy policzono prawidłowo, ale komisja błędnie zapisała wyniki. Głosy Nawrockiego zapisano Trzaskowskiemu i na odwrót. Czyli jak można powiedzieć, że głosy policzono prawidłowo, ale wyniki się źle zapisały? To jest jakaś to kwadratura koła. Wychodziło, że Nawrocki tam otrzymał 504, a Trzaskowski 324, ale jak zweryfikowali wszystko, to okazało się, że jest odwrotnie. Czyli mamy kolejną komisję, w której mamy do czynienia z jakąś przedziwną odwrotnością. Tam mamy jakieś pakiety dodawane. Ja naprawdę nie wiem. Profesor Marek Safian. Nie ma podstawy do tego, żeby przyjmować zaprzysiężenie prezydenta w sytuacji, w której nie ma stwierdzenia ważności wyborów przez ważnie ukonstytuowany organ Sądu Najwyższego. Czyli krótko mówiąc, pan profesor powiedział, że dopóki tam nie ma, to właściwie nie ma zgromadzenia. To tu marszałek Hołownia coś powinien zrobić, ale ja nie wiem, co może zrobić pan marszałek. I Andrzeju, teraz zanim cię puszczę do głosu, może teraz ten film puścimy, bo się wtedy do tego odniesiemy. Jest jeden z internautów, który na TikToku opublikował film, to potem na X-ie między innymi Październikowa podawała, ale to bez znaczenia kto, co. Ważne jest to, co ten internauta ma państwu i nam do przekazania i jaki ma pomysł na rozwiązanie tej sytuacji. Jak przywrócić praworządność w 48 godzin i to w zgodzie z konstytucją? Jest proste rozwiązanie. Mam nadzieję, że pan premier Donald Tusk skorzysta z tego rozwiązania. Otóż wystarczy przygotować wszystkie ustawy, które przywracają praworządność, złożyć do Sejmu, przeprowadzić pełną ścieżkę legislacyjną przez Sejm i Senat do 5 sierpnia, następnie 6 sierpnia bądź 5 na 48 godzin zatrzymać Alfonsa Batyra i w tym czasie obowiązki zgodnie z konstytucją przejmuje marszałek Sejmu, który wszystkie te ustawy podpisuje. I mamy rozwiązany problem i z Sądem Najwyższym, i z Trybunałem Konstytucyjnym, i z całą tą zgrają złodziei i kacapskich honut z PiS-u. Wszyscy idą pierdzieć w pasiaki, postępowania ruszą, a Batyr, Kaczyński nie zrobią żadnego ruchu, ponieważ nie będą mogli zrobić nic. Będą obowiązywały przepisy uchwalone przez Sejm i Senat Rzeczpospolitej Polskiej i podpisane przez pełnoprawnego prezydenta, pełniącego obowiązki prezydenta, marszałka Sejmu. Pozdrawiam, panie premierze Donaldzie Tusku. Bierz się do roboty, zróbcie to. Można? Można. Gdzie słabe punkty? Chciałbym zapytać. Ja nie widzę poza jednym. Szymon Hołownia najsłabszy punkt.
Najsłabszy punkt tego planu nazywa się Szymon Okej. Hołownia. To jest możliwe. No cóż, a tak sobie właśnie myślałem, że w zasadzie jesteśmy w sytuacji bez wyjścia. A tu proszę, jednym ruchem można wszystko ponaprawiać, a nawet potem zgodzić się z tym wyborem, z którym się już nie zgadza większość Polaków według tego sondażu, który na początku cytowałeś. No już trudno. Niech sobie będzie Batyr przez 5 lat, niech pokaże swoją klasę. Tak, bardzo mi się to podoba. No, ale No nie właśnie wiem jak to- Państwu, prosimy o komentarze, czy Państwu się Znaczy- podoba ten pomysł. Bo ten pomysł jest spójny, on jest logiczny, Spójny. Tak, i oczywiście podstawa zatrzymania na 48 pana Batyra jest, to podstaw by się znalazło prawdopodobnie wiele, tutaj prokuratura. No myślę, że tutaj Roman Giertych byłby najlepszym chyba twórcą takiej podstawy. Tak. Na pewno by to Tak. napisał w 5 minut na kolanie. Nie jest to chyba większym problemem, biorąc pod uwagę przeszłość pana Batyra, jego różne związki, okoliczności, w których nabył mieszkanko. No tak, no jest powodów wiele. Jest powodów wiele. Ostatnio też się wiele mówi o jego małżonce, która w Krajowej Administracji Skarbowej pracuje. No tak. Bardzo ciekawe podejście. Innowacyjne, że tak powiem. To innowacje należy wykorzystywać. W polityce również. Teraz będzie cytat. Ja właściwie już zdradziłem, chciałem Andrzeja zaskoczyć, ale nie uda się. Przekaz o sfałszowanych wyborach przez opozycję to przekaz dla kretynów. I pytanie, kto to powiedział, odpowiedź jest trochę smutna, ale prawdziwa jest taka, że to pan Łukasz Pawłowski, szef Ogólnopolskiej Grupy Badawczej. I to jest dla mnie zadziwiające, bo on powiedział tak, że to jest przekaz dla kretynów, że taki stosunek mają do swoich wyborców politycy, którzy te tezy promują. Ich wyborcy są dużo mądrzejsi, a wybrana droga to chęć samozagłady politycznej, napisał pan Pawłowski na X-ie. Ja powiem szczerze, że jestem troszkę zaskoczony tym sformułowaniem, ale z drugiej strony, jak się tak dobrze zacząłem nad tym przez chwilę głębiej zastanawiać, o to poecie chodzi, to wydaje mi się, że ja mogę postawić tezę, to jest taka hipoteza robocza, ja nie mówię, że tak było, ale może Ogólnopolska Grupa Badawcza jest, ponieważ robiła to dla Republiki te swoje badania, jest jakimś fragmentem tego układu pod nazwą Ruch Kontroli Wyborów, albo gdzieś tam jakieś te relacje, może oni też w tym procesie i procederze tego zaciemniania rzeczywistości uczestniczyli. Ja tylko przypomnę, że ich pierwsze badania wskazywały na Rafała Trzaskowskiego. Te takie exit poll, tak? To przecież to były, dopiero potem się pokazało te late, ale te late kiedy się one pojawiają? Z exitu, jak ludzie wychodzą, mówią mniej więcej jak głosowali i to im wyszło, to co im wyszło. A potem oni w tych komisjach obwodowych, przed którymi stali ankieterzy, pod te głosy opinii publicznej, czyli pod głosy ankiet, podkładają wyniki. No i jeśli wyniki tam były fałszowane, to istotnie mogły się nie zgadzać z tym, co ludzie mówili. I ja mam teraz taką teorię, że to wcale nie jest tak, że pan Pawłowski się pomylił i ktokolwiek wskazując na Trzaskowskiego. Pomyliły się potem komisje, które podały sfałszowane wyniki, które zostały wpisane w ten system OGB. No, to jest jedna oczywiście z teorii. Inna z teorii, myślę, za którą pan Pawłowski bardziej optuje, jest taka, że ludzie po prostu się wstydzili przyznać, że głosowali na Nawrockiego. W związku z tym albo mówili, że głosowali na Trzaskowskiego, albo odmawiali odpowiedzi. I w związku z tym ten wynik exit poll był trochę zafałszowany w stosunku do wyniku rzeczywistego. I sądzę, że to jest bardzo prawdopodobne. Tak? To nie należy tego przekreślać. Wiesz, pan Pawłowski, pamiętaj, zawsze był człowiekiem, który z bardzo zimną krwią podchodził do tego typu zdarzeń. Także ja bym się tutaj nie obrażał na niego. On robi swoje, on jest zimno myślącym badaczem, a my mamy tutaj swoje do zrobienia i musimy walczyć o każdy głos, Ale wiesz, żeby każdy głos był policzony.
rzeczywiście było to niegrzeczne sformułowanie. No ale no To, co stwierdzenie, że pisał. ci wszyscy, którzy chcą przeliczenia, to są kretynami. No naprawdę, no No, jeżeli ktoś właśnie przychodzi... to jest ta czerwona linia, za którą ja już nie znajduję nici porozumienia z nikim, bo dla mnie przeliczenie ponowne głosów naprawdę nie jest niczym złym. Naprawdę, to się bardzo Nie ma często nic. robi. Jeżeli są uzasadnione wątpliwości, a przecież widzimy, że są, no to się liczy jeszcze raz głosy. No co do licha, komu to przeszkadza? Cały czas się zastanawiam, dlaczego taki jest opór straszny. Przecież zwolennicy Nawrockiego, którzy uważają, że on wygrał, powinni powiedzieć, a przeliczajcie jeszcze raz. No my jesteśmy pewni zwycięstwa, tak? Liczcie. Będziemy jeszcze bardziej pewni, że Nawrocki wygrał. A tu taki lament, takie larum, nie przeliczać nie wolno. Także tu No się nie, z panem teraz jest Pawłowskim nowa narracja, absolutnie Andrzej. nie zgadzam. Nie przeliczać, wiesz nowa dlaczego? narracja Dlatego, jest, że dawaj, już są mów. fałszowane worki są już. Nie przeliczajcie, bo worki są sfałszowane już. Taka jest narracja. I to jest w ogóle zastanawiające. To jest zastanawiające, słuchaj. Nie to, że Tak było, tak, sfałszowali worki. Tusk razem z tym, po nocach jeździli. z Giertychem 32 siedzieli 000 po komisji. nocach i fałszowali worki, a Amerykanie zrzucali kiedyś stonkę. Tak, wszystko to prawda. Kurczę, no, w jakim kraju my żyjemy? Tak, no takim dziwnym. Co za Takim problem przeliczyć? No. A zaraz jeszcze do tego przejdziemy, bo to jest ten. Natomiast tutaj nie ma problemu. Zapytany minister Bodnar o to powiedział, że na razie on nie chce występować w takiej roli, czy tu ten, czy nie, dlatego że prokuratorzy pracują. Te wszystkie protesty wyborcze, które są przesyłane do tej izby wszystkiego najlepszego, jak mówisz, jest 25 prokuratorów, którzy muszą, bo one trafiają potem do prokuratury. W związku z tym prokuratorzy to muszą jakoś tam zaopiniować, patrzą na to. I powiedział pan minister Bodnar, że będziemy się do wszystkiego po kolei ustosunkowywali. Jeżeli na końcu dojdziemy do wniosku, że być może trzeba przeliczyć wszystkie głosy, to takie oświadczenie wydamy. Może to będzie oświadczenie dotyczące części, ale nie chciałbym uprzedzać faktów i tego formalnego oświadczenia prokuratora generalnego. Tyle mówi pan Bodnar, ale to niestety nie spotyka się ze zrozumieniem po tamtej stronie, bo tamta strona zaczyna tłumaczyć, że już w ogóle jest wszystko rozstrzygnięte i nie ma o czym gadać. Najbardziej znany mecenas świata, Bartosz Lewandowski, mecenas tych wszystkich Salcesonów, Romanowskich i tego całego towarzystwa, mówi, że to jest skoordynowana akcja polityczna, w której zaczęli brać udział prawnicy o znanych nazwiskach, tutaj ma na myśli oczywiście profesora Sefiana, a która zmierza do destabilizacji państwa polskiego i niedopuszczenia do objęcia urzędu przez prezydenta, wybranego w demokratycznych wyborach i realizuje znamiona zamachu stanu. I to nie są żarty, bo za to grozi 20 lat pozbawienia wolności, a publiczne nawoływanie do popełnienia przestępstwa również podlega karze. Oni tak już zaczynają jechać, że to jest zamach stanu. Paweł Jabłoński, wiceminister kiedyś, ten z PiS-u, że ci, którzy chcą tam tych przeliczania ponownego, są kompletnie oderwani w toczącej się dyskusji od ram prawnych wyznaczonych przez kodeks wyborczy. Bo tak się składa, że zgodnie z kodeksem wyborczym, pisze Jabłoński, na tym etapie w zasadzie nie ma już legalnej możliwości ponownego przeliczenia głosów. On tak uważa. Taka możliwość była i miała ją PKW, ale uznała, że nie zachodzą do tego przesłanki. PKW podjęła uchwałę o wyborze prezydenta, opublikowała ją, wysłała sprawozdanie z wyborów do Sądu Najwyższego i marszałka Sejmu. Finito, napisał Jabłoński, i zamknięta sprawa. I nie możecie sobie, wiecie, co możecie. To po co te protesty są? Po co to? Co to za Nie wiem, jakaś czy filozofia? pamiętasz taką na niektórych bazarach kiedyś, na Różyckiego na przykład, taka była popularna gra w 3 karty albo w 3 kubki. Tak, Pamiętasz to? Tak, tam to się przestawiało, te kubki, tak, i tam ludzie obstawiali. Franek Dolas, pamiętasz, jak rozpętałem II wojnę światową? Rozpowszechnili to w tym filmie. I to polegało na tym, że się tam łapało jakiegoś frajera, który no widząc, że inni wygrywają, podstawieni oczywiście też zaczął wygrywać i postawił w pewnym momencie duże pieniądze, no i przegrywał te pieniądze. No i ten szef tej szajki, który machał tymi kubkami, oczywiście brał te pieniądze do kieszeni i mówił, dobra, koniec gry. Jak to koniec? Chcę grać dalej. Nie, koniec gry, bo ja tak powiedziałem. No to jest, wiesz, to jest... No sorry. Żeby nie było uzasadnionych podstaw do tego, żeby twierdzić, że w niektórych komisjach zostały sfałszowane wyniki, no to byśmy milczeli. Ale są.
No tu I teraz przeważnie za są to, że ja dowody mówię są. o tym, że trzeba przeliczyć głosy, to ktoś mi grozi tym, że pójdę na 20 lat do więzienia? Porąbało was już kompletnie? Za to, że nawołuję do tego, żeby policzyć każdy głos każdego wyborcy, każdego obywatela, który poszedł do urny? No chciałbym to zobaczyć, naprawdę. Ale to też pokazuje, jakie oni emocje mają z tamtej strony. Zobacz, jak się przerazili czegoś. Czego oni się tak boją? No, Czego się tak może- boją? Co jest w tych workach, że tak się boją, żeby je To jest otworzyć, jedno jeszcze i, raz to, sprawdzić? i to jest pierwsze, a drugie to jest ustalenie, czym zajmował się i z czego tak naprawdę szkolił ten ruch kontroli wyborów. Ale to jest postępowanie dla innych instytucji, które to powinny już dawno zrobić, albo już przynajmniej mieć to rozpoznane, no ale nie mają rozpoznane, bo nie chciały eskalować, albo są kolegami tych, co są w tych ruchach, tych kontroli wyborów. No i to tak to właśnie wygląda. Tak to wygląda niestety i nie chce być inaczej. Mateusz Morawiecki jeszcze na deser. Kochani, za nami wygrane przez Karola Nawrockiego wybory. Nie pozwólmy, aby przy zielonym stoliku wygrali nie mogący się pogodzić z porażką szaleńcy. Nie pozwólmy, aby wygrało zło i nienawiść. Wspólnie obrońmy polską demokrację. Zło i nienawiść. No tu nic. No, i znowu, co tu złego w tym jest? Gdzie tu jest przejaw nienawiści? Nie to jest tu kluczowe. Przy zielonym stoliku to jest kluczowe stwierdzenie. Tak. A my nawołujemy do przeliczenia głosów, a Mateusz Morawiecki mówi o jakichś uzgodnieniach przy zielonym stoliku. Oni tak sobie wyobrażają, wiesz, politykę. No trochę tak, że siadają jacyś, nie wiem, dżentelmeni z jakiegoś klubu, czy z jakiejś organizacji przy zielonym stoliku i sobie uzgadniają, tak? No dzisiaj postanowiliśmy, że wygra ten, a nie tamten. Nie, panie premierze były Mateuszu Morawiecki skazany za kłamstwo. Nie, to nie tak. To ludzie decydują o tym, kto jest prezydentem. Większość wyborców o tym decyduje. A czy zadecydowała? Chcielibyśmy wiedzieć. Chcielibyśmy naprawdę wiedzieć. Zostawmy. Chyba już na chwilę to zostawmy, bo to niestety, ale do 2 lipca zdaje się sąd ma czas. Czyli tak naprawdę to tam jeszcze niecałe 2 tygodnie i będzie pewnie po jabłkach, że tak powiem, albo po herbacie. A tymczasem nam się koniec nastąpił Polski, ale 2050 na razie. No to czy to ma wpływ na koalicję i większość w Sejmie? No nie, chyba raczej za bardzo nie. Na przyszłość pewnie najbardziej ugrupowania Szymona Hołowni to będzie miało wpływ. Ale tu tak politycznie tak, miał być w ciągu, tu już zaraz w przyszłym tygodniu będzie rzecznik. To mówił premier Donald Tusk, naprawdę. Ja to pamiętam. I nie ma, znowu nie ma. Będzie rekonstrukcja będzie w lipcu, jak już będzie wiadomo, co się stało drugiego. To będziemy rekonstruować tu rząd. Dobrze. Trwają podobno jakieś prace. Na razie mamy tak, zapowiedź czegoś, co się nie dzieje, a właściwie dzieje się w takim obszarze, że wiceminister rolnictwa, pan Kołodziejczak, bierze zabawki i wychodzi i mówi, że on już się nie chce bawić. Przestaje być wiceministrem. W MSZ wprowadzany jest pan wiceminister Bosacki. Takie jakieś są roszady personalne. Nie wiem, potrzebne, niepotrzebne. Pan Kołodziejczak, dlaczego? Nie wiem, czy w przypadku pana Kołodziejczaka nie jest tak, że troszeczkę jakby tam ciąży może też nad nim, wykorzystuje tą sytuację, bo ta sprawa z tym dyplomem może z tego Collegium Tumanum tam trochę może tak go gdzieś bodzie z boku i może uznał, że to jest dobra okazja, to ja się wycofuję, prawda, powiem, że nie mogłem tutaj nic zrobić. Nie wiem, jak naprawdę ta sytuacja wygląda i czy w resorcie rolnictwa faktycznie wszystko jest jakoś przez PSL blokowane, wszelkie zmiany i to wszystko jest utrudniane. Nie mam pojęcia, ale warto byłoby, żebyśmy o tym wiedzieli, bo tu znowu komunikacja się kłania, bo my nic nie wiemy, bo tu nie ma komunikacji, nie ma z kim rozmawiać o czym, ani nikt niczego nie przekazuje. Wszystko odbywa się na zasadzie domysłów. Albo tam, co tam, prawda, dziennikarze, jak się czegoś dowiedzą, to uknują jakąś teorię spiskową, a potem co jakiś mniej roztropny polityk powie, znowu coś wymyślili. Nie musieliby wymyślać, gdyby mieli jakiekolwiek informacje, to by pewnie nie wymyślali rzeczy niestworzonych. No. Jeżeli chodzi o rzecznika, no to pojawia się nazwisko Pawła Grasia i to moim zdaniem byłby bardzo dobry rzecznik.
I no rzeczywiście postać w polityce obyta i taka, która świetnie potrafi sobie radzić. Także może poczekajmy, jeżeli ma to być Paweł Graś, no to może warto czekać. Natomiast co do tej pełzającej rekonstrukcji, czy spacerującej rekonstrukcji, nie wiem jak to nazywać, no to rzeczywiście wygląda to dosyć niemrawo i niepokojąco. I myślę, że efekt rekonstrukcji, która nastąpi potencjalnie w połowie lipca na przykład, będzie żaden. No, większość ludzi będzie gdzieś wyjechanych, mało ludzi wtedy się interesuje polityką i nie osiągniemy żadnego efektu w ten sposób. Rekonstrukcja powinna nastąpić natychmiast po wyborach. I wtedy ona by przyniosła spodziewany rezultat, czyli dałaby wiatr w żagle, a tymczasem ten wiatr w żagle dostał PiS. Ja nie wiem, czy czytałeś dzisiejszy artykuł wyborczy Agaty Kondzińskiej na temat planów PiS-u. Ja zapowiedziałem, że chcemy o urlopach mówić. Oni nie pojechali na urlopy. Oni wszyscy jeżdżą po Polsce teraz. Każdy weekend będą spędzać na grillowaniu z obywatelami, opowiadaniu, jaki to wielki sukces odnieśli w wyborach prezydenckich, jak to PiS znowu pędzi do władzy i za chwilę znowu będzie Polską rządzić. I zapowiadają, że cały lipiec będą tak pracować. No a tymczasem, i tu ja nie mam sobie nic do zarzucenia, bo ja ani nie jestem w parlamencie, ani w rządzie, tak, więc mogę śmiało tutaj podjąć jakąś krytykę. No wydaje mi się, że większość naszych polityków, mówię o stronie demokratycznej, już jest gdzieś na wakacjach i no nie pracuje w tej chwili z elektoratem. Tamta strona dostała wiatr w żagle? Dostała. Wykorzystuje to? Wykorzystuje. No nasza też by mogła dostać wiatr w żagle, gdyby była ta rekonstrukcja, gdyby premier pokazał, że mamy teraz dużo skromniejszy rząd, dużo mniej tych ministrów, za to bardziej skuteczny. Nowi ministrowie mogliby opowiadać o swoich planach, o tym, co tam chcą zrobić, jak to będą robić. No coś by się działo, tak? A tutaj mamy z tamtej strony pisowskiej ofensywę, a z naszej strony no takie, nie chcę powiedzieć rozleniwienie, ale jakieś takie odpuszczenie tematu. No tak to chyba wygląda niestety. Tak trzeba powiedzieć, że tak to wygląda i no tak to jest niestety przywara każdej władzy, no ale tutaj mieliśmy nadzieję, że tej władzy to nie dotknie, ale dosyć szybko ją dotknęło. Pojawiły się głosy, które, mówię o głosach za granicą, bo chcę do tego na chwilę przejść, które mogą postawić rząd w trudnej sytuacji i Polskę w trudnej sytuacji, a mianowicie taki dosyć wpływowy niemiecki eurodeputowany z tej liberalnej frakcji Renew, Moritz Kerner, dla Deutsche Welle powiedział, że Komisja Europejska popełniła błąd, uwalniając środki unijne dla Polski po wyborze Tuska na premiera, zanim reformy zaczęły przynosić jakiekolwiek efekty. I powiedział więcej, że jeśli nowy prezydent zablokuje reformy mające przywrócić praworządność, Unia Europejska będzie musiała znów zamrozić europejskie fundusze dla Polski. My tak sobie chyba nie do końca z tego zdajemy sprawę, to gdzieś tak pobrzmiewa, to jest takie jeszcze ciche gdzieś na salonach, ale to nie jest scenariusz, proszę Państwa, moim zdaniem, który jest zupełnie nieprawdopodobny, bo on prawdopodobny może być. Tutaj się co niektórzy z prawicy bardzo zdenerwowali. Ten specjalista od załatwiania reparacji, Mularczyk, podobno do jakiegoś biura tego europosła przyniósł ten wykaz tych pieniędzy, co to on mu jest winien, że najpierw, żeby się nie odzywał, tylko najpierw niech zacznie płacić reparacje. Jakimiś takimi tekstami jadą. I że jest odpowiedzialny za zbrodnie popełnione podczas II wojny światowej. No znaczy nie meritum, tylko wchodzimy w jakieś opary absurdu. I to nie jest głos jednego eurodeputowanego, bo ta sprawa stanie moim zdaniem szerzej, jeżeli tak to będzie wyglądało, a przecież będzie tak wyglądało, bo pan Nawrocki nie zreformuje niczego, ani nie podpisze żadnej ustawy rządowej, jeżeli on by został prezydentem. Żadnej ustawy rządowej reformującej wymiar sprawiedliwości w tym rozumieniu europejskim. To nawet mowy nie ma. W związku z powyższym możemy się spokojnie spodziewać tego, że te unijne środki zostaną zablokowane. Kerner powiedział jeszcze jedną rzecz, że jeśli tak się stanie lub jeśli polski rząd nie podejmie nawet próby uchwalenia tych reform, Komisja Europejska będzie musiała
zamrozić środki dla Polski zgodnie z prawem Unii Europejskiej. Czyli zamiast my cokolwiek tutaj ledwo co odblokowane zaczęły płynąć, to zaraz to, co za chwilę nam się w jakiejś perspektywie zaczyna pojawiać, zostanie zablokowane. No dobrze to nie wygląda, ta zapowiedź, moim zdaniem. No, Fico i Orban już się przekonali, tak? Jak to jest, jak Tak. Unia Europejska przykręca kurek. Więc nie są to czcze pogróżki, tylko należy to traktować bardzo poważnie. No ale co my teraz możemy z tym zrobić? No, wybory już za nami. Większość obywateli wybrała, dowiemy się, mam nadzieję, kogo. I wszystko tutaj już jest za nami. No, co tu dalej wymyślać? No chyba, że ten internauta, który tak na TikToku sprytnie podpowiada, Tak. uzyska posłuch u pana premiera, no to wtedy może rzeczywiście się da coś z tym zrobić. Niedobrze, bo to dużo pieniędzy, bardzo dużo, Bardzo to są dużo. miliardy euro. Tak. I pytany tutaj pan kelner jeszcze powiedział, no dobrze, no ale przecież komisja to tak zrobiła tutaj, prawda, odmroziła też Węgrom, no to on przypomniał, że Parlament Europejski to nie jest taki byt, który jest zupełnie taki niemobilny bardzo, bo Parlament Europejski właśnie pozwał Komisję Europejską o to, że odblokowała te zamrożone środki dla Węgrów, mimo że węgierskie reformy nie przyniosły żadnych rezultatów, żadnych. I powiedział, że Parlament zrobi to samo, jeśli Komisja odmówi ponownego zamrożenia środków dla Polski, to zrobią to samo. Pozwą Komisję Europejską i to będzie, a rozstrzygnięcie sądowe będzie proste w tej sprawie. Te środki zostaną zamrożone. No dobrze to, proszę Państwa, nie wygląda. No ale teraz, żeby trochę zejść może bliżej, żebyśmy się znaleźli spraw tych ziemskich, chociaż będziemy dotykali za chwilę spraw boskich. Arcybiskup Jędraszewski. Jarosław swoje urodziny udał się na Wawel. No i tam oczywiście brata odwiedził i tak dalej. Zwolennicy życzyli mu, no geniusz, to jest geniusz w ogóle na miarę tam, nie wiem, to jakbyście Państwo poczytali na X-ie, co tam ci z PiS-u piszą o panu prezesie, no to nie ma mądrzejszego na świecie tam człowieka. Pan prezes wszystko widział, przewidział, jest ojcem iluś premierów, tam prezydentów i wylansował, no w ogóle zmienił świat. Ruszył ziemię po prostu. Dziękujemy Panu Bogu za świętej pamięci pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego, który miał prawo wielokrotnie odnosić do siebie słowa, że dla kochanej ojczyzny nie żal żyć w nędzy. To słowa arcybiskupa Jędraszewskiego. Nędzy, poniżenia, doświadczenia boleśnie, przemysłu pogardy i nie żal umierać dla ojczyzny. To tak powiedział pan arcybiskup, ale tu jeszcze ważne jest, co powiedział, bo on powiedział, że w zamachu smoleńskim zginął pan Lech Kaczyński. No i oczywiście też podziękował Bogu pan arcybiskup za pana prezesa Kaczyńskiego, który z ogromną determinacją pragnie zachować nie tylko pamięć o swoim bracie prezydencie, ofierze zamachu smoleńskiego z dnia 10 kwietnia i o pozostałych ofiarach tej tragedii, ale również dziękujemy Panu Bogu za to, że nieugięcie zmaga się on o suwerenność i wielkość naszej ojczyzny, pociągając za sobą i inspirując kolejne pokolenia polskich patriotów. Radosław Sikorski zapytał, jak tak posłuchał tych słów, czy to możliwe, że arcybiskup Jędraszewski kłamie bez cienia dowodu o zamachu smoleńskim i czy 8 przekazanie obowiązuje wszystkich, czy tylko nas maluczkich. No, Roman Giertych na to napisał, że jego ekscelencja arcybiskup Jędraszewski raczył gać. No to mamy takie dwa głosy. Pan Jędraszewski jednak naprawdę, jeżeli chodzi o politykę, to chyba jest takim jednym z najbardziej aktywnych duchownych. Natomiast jeżeli chodzi o wypłacanie pieniędzy molestowanym przez księży, już jest mniej aktywnym, ale o tym za chwilę. Prosta sprawa, oni chcą po prostu przykryć temat ważności wyborów i fałszerstw wyborczych tematem Smoleńska. To się zawsze sprawdza, można wrzucić Smoleńsk, prawda, i ludzie się zajmą tym, czy była katastrofa, czy był zamach i temat fałszerstw wyborczych gdzieś tam odpłynie na bok.
Jędraszewski oczywiście usłużnie wykonuje tutaj rolę tego, który podpala ląd pod beczką z napisem Zamach Smoleński. Jeszcze Macierewicz wystąpi, zapewniam Państwa, w najbliższym czasie w tej sprawie. I coś ustali, nie wiem, coś nowego. Może już nie mgła, może już nie 3 przeżyło, może jakiś inny scenariusz. Dowiemy się o tym wkrótce, ale jestem przekonany, że wyciągną go z szafy, no bo trzeba przekierować zainteresowanie opinii publicznej na inny temat. Także czytelna gra, prosta, jak zwykle. Jakoś tak się nieszczęśliwie złożyło, że w tym samym czasie, jakoś tak w minionym tygodniu, krakowska kuria oświadczyła, że nie zamierza płacić zadośćuczynienia pokrzywdzonemu przez księdza pedofila, bo według kurii roszczenia ofiary są bezzasadne, ponieważ, uwaga, diecezja prawnie nie może odpowiadać za księdza. Koniec, kropka. I rzecz dotyczy pana Janusza Szymika, tego, który był wykorzystywany seksualnie przez księdza w latach 84-89. Pierwszy raz był molestowany, gdy miał 12 lat. I ta trauma, no, całe jego przeżycia, one są znane między innymi także chyba dzięki braciom Sekielskim. I kuria nie zamierza płacić panu Szymikowi nic. Jak podkreślił pełnomocnik arcybiskupa Jędraszewskiego, odpowiedzialność za czyny księdza spoczywa wyłącznie na nim, a nie na diecezji. O, taka jest koncepcja. W styczniu tego roku sąd w Bielsku-Białej ogłosił wyrok nieprawomocny, zgodnie z którym diecezja bielsko-żywiecka miała wypłacić mężczyźnie 400 000 złotych zadośćuczynienia wraz z odsetkami, ale pokrzywdzony wezwał do odpowiedzialności archidiecezję krakowską oraz własną parafię, gdzie dochodziło do molestowania seksualnego, do solidarnej zapłaty, bo tam podobno pieniędzy nie było w tej. W związku z tym do solidarnej. I on dotarł do tego, że kuria w Krakowie uznała to pismo pana Szymika za bezzasadne. I teraz to jest najciekawsze. I kuria tłumaczy swoje stanowisko tym, że diecezja nie może odpowiadać za czyny księdza, bo metropolita krakowski nie zlecał księdzu, by ten wykorzystywał seksualnie nieletniego ministranta. Powołanie się przez pełnomocnika kurii na tego rodzaju formułowanie takiej tezy, że nie zapłacimy, bo to nie metropolita kazał księdzu tu się wykorzystywać seksualnie ministranta. No, ja nie wiem, co to za prawnik jest. Jakaś strasznie brzydkie to jest, Andrzeju. To jest kuriozalne rzeczywiście i wstydziliby się takie rzeczy pisać. No ale zdaje się, że ta instytucja o wstydzie niewiele wie. Wie natomiast doskonale, jak gromadzić wielkie pieniądze, także wydaje mi się, że sprawiedliwie by było, gdyby ponosiła jednak odpowiedzialność za swoich urzędników, za tych, którzy dokonywali tak podłych rzeczy, zbrodni na dzieciach, no to jednak zadośćuczynienie się należy. No i mam nadzieję, że tutaj jakiś sąd wyższej instancji doprowadzi tę sprawę do końca i zobaczymy, jak Kościół płaci, i to dużo płaci za to, co popełnił jego przedstawiciel, w końcu jego urzędnik. A to, czy on dostał na piśmie polecenie, czy nie, kogo to obchodzi? Nie widzę tego tak. Niestety, jak widzę tą ciemność, która nadchodzi, te chmury czarne, które się tak do nas zbliżają, to ja tak nie bardzo widzę, kto tutaj zmusi arcybiskupa do płacenia czegokolwiek. Arcybiskup powie: nie zapłacę i rób to, co chce. No i dziękuję, do widzenia. A ja nie widzę tak strasznie źle w przyszłości i chciałem tutaj, jeżeli mogę, zaproponować taki nowy kącik. Nie wiem, czy będzie regularnie, czy nie, bo to zależy od tego, jak rząd się będzie sprawował, ale chciałem wyróżniać pozytywnie ministrów tego rządu. I znalazłem takiego ministra, którego chciałem pochwalić. Obserwuję Andrzej, to jest strasznie dużo roboty będzie się czekało. Żeby znaleźć takiego ministra, to... Aha, myślałem, że aż tylu tych ministrów jest, że będę musiał codziennie o nich mówić. Dobrze, znalazłem takiego ministra, obserwuję go od dawna i bardzo, po pierwsze, świetnie się komunikuje, pokazuje rzeczywiście swoją pracę codziennie niemalże w social mediach, a wczoraj zamieścił taki wpis na X-ie i zacytuję Państwu Arkadiusza Marchewkę. To jest wiceminister
w Ministerstwie Infrastruktury. Usuwamy rosyjski złom z Polski. Statek Katanga właśnie jest wyprowadzany z portu Gdynia i płynie na złomowanie. Na żyletki jedzie. Powiedzieliśmy, że usuniemy Katangę i tak się stało. Dla nas bezpieczeństwo żeglugi, a tym samym bezpieczeństwo tak strategicznej infrastruktury jak porty jest priorytetem. Od chwili, kiedy Katanga zacumowała w porcie, czyli od 2017 roku, poprzednia władza nie potrafiła zadbać o bezpieczeństwo. My podejmujemy zdecydowane i skuteczne działania zapewniające właśnie bezpieczeństwo naszego kraju. Jest tutaj zdjęcie tego statku, który udaje się właśnie w swój ostatni rejs. No brawo, panie ministrze, tak właśnie należy działać. To jest skuteczne, konkretne działanie, na dodatek dobrze skomunikowane, pokazane. Tam wcześniej jakaś telewizja lokalna pokazywała, wiesz, taki reportaż z tego statku. To jest opuszczony statek, który za długi, zdaje się, został tam zatrzymany i on, no nie wiadomo było, co z nim zrobić. Tak? I władza pisowska po prostu uznała, niech sobie stoi. A ta władza po prostu podeszła do tego w zupełnie inny sposób i mówi, jak jest jakiś złom tutaj, no to złom, to wiadomo, miejsce złomu jest na złomowisku. Z tego reportażu wynikało, że to po prostu jest w tragicznym stanie ten statek i zaczyna już zagrażać bezpieczeństwu. Może się rozpaść, może zatonąć, nie wiem, będzie potem problem z nim, tak? No, brawo, panie ministrze. Minister Arkadiusz Marchewka jest dzisiaj pozytywnym bohaterem naszego odcinka Lotu nad Kaczym Gniazdem. Gratulujemy, panie ministrze. Piękna sprawa. Teraz będzie Andrzej medale za chwilę wręczał za dobrą robotę. Każdy dostanie prezent jeszcze. Taka będzie na koniec koncepcja. Uścisk kaczej łapy. O, uścisk kaczej łapy. Właśnie, proszę państwa, będą się pojawiały u nas, przed chwilą przeleciał, a teraz znowu przeleci. Przelatujący kaczorek. Taki będzie taki nasz znaczek. Będą też różne inne kaczorki biegały. Mamy nadzieję, że to takie nie udziwnienie, a urozmaicenie się państwu spodoba. Bardzo państwu serdecznie dziękujemy za udział w dzisiejszym odcinku. Możemy od razu powiedzieć, że się chyba widzimy w niedzielę tak na 90 parę procent, jak się nic nie zdarzy oczywiście. I będzie gość i będziemy rozmawiali trochę o sytuacji międzynarodowej i o konflikcie izraelsko-irańskim i o tym, jaki on może mieć wpływ na nas, na świat i na to, co się dzieje, jak się może rozwinąć. Bardzo, bardzo serdecznie za dzisiaj dziękujemy. Przypominamy o tych subskrypcjach, komentarzach i przypominamy o wpłatach na Patronite i na Buy Coffee, bo jeszcze lista nie jest zamknięta na poniedziałek. Ja namawiam, bardzo gorąco państwa namawiam. Dziękujemy pięknie. Dzisiaj nad Kaczym Gniazdem lecieli dla państwa Jacek Podgórski, Andrzej Rozenek, a widzimy się w niedzielę, no a potem oczywiście już w poniedziałek. Do zobaczenia. Do widzenia.